Ya udah deh. Ayo beli satu ya arangnya, tapi kagak pedes. Dah si Empo bisa aja dikira gado-gado. Yaudah. Saya beli satu. Kesian banget lo, mirip. Kenapa ya jalannya kayak gitu? Keberatan perhiasan orang kaya. Tukang arang, bayar sewa kontrak rumah lu. Iya, Nyonya Umi, kita belum punya duit. Waduh, gampang banget jawabannya. Nggak punya duit. Emang lu kira bangun ini pakai bubur ayam, pakai semen, pakai kayu? Bayar tukangnya? Bubur ayam. Gue kontrakin ke lu supaya balik modal. Ini sekarang udah 3 bulan. Ya, kalau 3 bulan jarinya kayak begini. Nah. Jari siapa? Jari Nyonya. Nah, 3. Itu 4-nya. Kelebihan. Kelebihannya. 3 bulan. Sekarang lu harus bayar. Iya, Nyonya Umi. Nya lagi jualan areng. Untungnya dikit, cukup buat makan. Ayah aja udah nggak sekolah. Peliharaan ayam udah pada mati, sumur kering. Aduh, sedih banget sih ceritanya. Aku boleh nangis gak? Yang kayak gini jangan dikasihanin. Kalau lu berdua nggak mau bayar, gua rubuhin rumah. Maaf, Centeng, bisa diulang kalimatnya? Kalau dia nggak mau bayar, Bener? Kita rubuhin rumahnya. Bukan rumah saya. Kalau dirubuhin rugi dong, siapa yang mau bangun? Dia yang berdua yang ngebangun. Dia berkontrakan aja kagak bisa, apalagi bangun rumah. Biasa aja, nggak usah ngegas ngomongnya. Lagian punya ide boten-boten amat. Lagi emosi mah wajar marah-marah. Ya udah sih nggak usah ngegas. Stop. Pengang, tau nggak? Udah kenceng-kenceng banget suara sarapan toa. Lagian kasihan dia Nyonya, no lihat giginya sampai pada hitam, dibentak nih sama dia. Gimana kalau dibentak mah jadi pucet, jadi hitam. Emang gigi saya kayak gini, beli odol aja kagak cukup. Iya, kita kalau nggak ada lauk makan areng. Hah? Makan areng? Emang enak areng dimakan? Enak. Kadang arengnya suka dikasih sambal balado, dicampur daging sapi impor, terus dikasih sayur hidroponik. Waduh, mewah banget makannya. Enakan dia makannya. Oh, kita aja makan bareng kucing. Ih, kucingnya muntah lagi. Nah, itu ada duit buat makanan mewah. Kan dikasih sama orang kaya yang dermawan, baik hati, tidak sombong, suka menolong orang. Hidung minimalis. Nggak usah pakai segala nyindir-nyindir. Oke, gini aja. Saya kasih waktu 1 kali 24 bulan. Kalau nggak bisa bayar, keluar dari rumah. Ya, 24 jam. Kalau 24 bulan, 2 tahun jadinya. Nah, tadi saya emang ngomong apaan? 24 bulan. Berarti 2 tahun dong. Salah itu. Siapa saya? Nyonya. Maaf deh. Iya udah, pokoknya jangan lupa ya, bayar. Kalau lu berdua nggak mau bayar, gue yang bayar. Kenapa jadi begitu? Heh, daripada lu bayarin utang dia, mendingan lu bayarin utang gue. Ada lagi nih utang-utangan. Ah, banyak banget utang. Udah, jangan lupa dibayar. Ayo kita jalan, kipasin. Kita nagih ke tempat yang lain. Nah, banyak banget orang yang ngutang. Ah, udah. Bunganya pada kagak bisa bayar. Ngapain lagi sih, Nya? Yang dikipasin badannya dong. Masa kondenya? Konde Nyonya ngebul, lagian Nyonya marah-marah mulu sih, jadi berasap kan? Jawab aja lo kayak anak lagi ujian. Jalan, kipasin lagi. Gimana nih, Nya? Kita belum ada duit. Nya, Alinya mana? Alinya udah ke lapangan tuh duluan. Oh iya, bilangin ya, kalau dia menang taruhan, suruh bayarin kontrakan. Kan kata Emang nggak boleh taruhan. Oh iya, Nya lupa. Ya ampun, Mia, ngapain duduk di mari malam-malam begini, ha? Cuman duduk doang, Nya. Bang duduk, tibang duduk. Abang, abang. Apaan sih? Orang lagi enak-enak bangun ditidurin. Tidur dibangunin. Bangun ditidurin. Tidur dibangunin. Itu maksudnya. Ini bagaimana sih, Bang? Capek, Bang. Capek banget ngelilingin kampung, nagihin utang sampai malam begini. Abang biarin anak duduk di luar. Ntar kalau sampai diolok-olok sama warga bagaimana, Bang? Malu. Ini untung warga nggak ada yang lewat nih. Tahu, Bang. Kita juga capek, Bang. Tiap pintu kita ketok-ketokin. Mana nggak ada yang beli lagi. Kita nagih utang, bukan jadi sales. Oh, iya. Mana abang tahu kalau ini anak ngejogrok ke sini. Orang abang lagi bobo cantik di dalam. Hah? Udah, masuk lo. Di bang duduk di teras doang ya. Kalau emak lu bilangin jangan ngejawab terus. Udah tau emak lu kalau marah hidungnya mancung kayak Pinocchio. Diem aja udah. Nah, udah masuk. Udah, masuk. Nyonya, Tuan, mohon maaf nih sebelumnya ya. Kalau punya anak itu nggak boleh dijelek-jelekin. Meskipun dia punya kekurangan, tetap harus dibanggain. Yang begini nih, yang begini. Mau nanya, mau nanya. Iya. Udah punya anak belum? Belum. Ntar nih lu rasain kalau punya anak, bentukannya kayak semut bagaimana? Ayo kasih gula biar manis. Itu kalau semut. Beda lagi sama anak aye. Kalau anak aye kan itu bulunya pada banyak banget. Kalau cuma kumis tipis kalau ngapa? Ini sampai sekujur ininya nih bewokan. Emang penyebabnya apa sih bisa kayak gitu? Ini pas aye hamil, Heeh. dia ke hutan. Terus dia ketemu sama monyet, dia lempar monyetnya. Jadi deh begitu. Nyonya, maaf, telunjuknya geser dikit. Iya, maksudnya ke sono. Terus menurut lo bagaimana nih biar si Mia bisa sembuh? Saya pikir dulu. Nemu. Dapat. Saya punya ide. Gimana kalau kita bikin sayembara? Sayembara apaan tuh? Itu loh orang yang suka jalan-jalan jauh. Itu pengembara. Sayembara apaan? Sayembara nih, kita kumpulin orang-orang kampung. Barang siapa yang bisa menyembuhkan anak nyonya, langsung nyonya kasih hadiah. Setelah saya pikir, panjang kali lebar hasilnya luas. Aye nimbang Berapa kilo? dan Aye memutuskan Mutusin apa? putusin hubungan kerja sama lo. Nah, aja lagian. Nah, siapa yang bisa nyembuhin Mia? Kita kasih setengah harta kita. Setengah harta? Iya dong. Kebanyakan kali. Ya bang, yang penting si Mia sembuh. Mukanya cantik, nikah sama orang kaya, dapat warisan ya, balik modal. Jangan-jangan lu nikahin gue gara-gara gue orang kaya, terus nanti lu mau ngambil harta gue juga lagi. Ups, ketahuan deh. Enggak, itu kan kalau abang duluan dipanggil. Kalau lu duluan dipanggil, Iya dapat juga. Ayo kebagian nggak, Nya? Ntar lu bakal dapet bagian nih. Dapat ya? Kalau dia duluan. Kita bagi tiga. Ayo kebagian. Bagian. Udah deh. Pokoknya malam ini juga lu kasih tahu ke warga-warga bikin sayembara buat si Mia. Oke. Jalan. Pot permen kemana tadi? Sana. Hei warga. Terima kasih sudah mau berkumpul. Sesaat lagi majikan saya akan memberikan pengumuman dalam bahasa Thailand. Susah, bahasa Indonesia aja. Silakan. Hai para warga kampung sekalian, saya akan memberikan pengumuman yang sangat genting. Penting. Kalau genting tuh keadaan gawat. Kalau genting itu yang di atas. Genteng. Ketan hitam. Selanjutnya pengumumannya akan disampaikan oleh istri saya. Oke. Mungkin kalian di sini udah pada tahu kalau anak aye si Mia punya kelainan. Banyak bulu di mukanya, tangannya, di kakinya. Saya nggak tutupin. Aye ikhlas. Ikhlas dunia akhirat. Tapi Warga, mohon maaf, majikan saya kebanyakan makan emping ya. Abang, ayo bang. Abang. Barang siapa yang bisa menyembuhkan penyakit anak saya Mia dan menghilangkan segala bulu di wajahnya dan tubuhnya akan kuberikan hadiah. Todeng, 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 todeng. Todeng, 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 todeng. Terima kasih backsoundnya. Kami akan berikan setengah harta kami dibayar tunai. Cepat kalian cari tabib yang bisa menyembuhkannya. Sekian, kami keluarga paling kaya di kampung ini pamit undur diri. Thank you guys, love you. Ayo kita masuk. Areng, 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 areng. Arang bermutu, tahan lama, bisa dibakar seharian. Jangan lebay. Arang. Pok, ada arang putih kagak? Perasaan di mana-mana arang warnanya hitam dah, Pok. Ada tau Mpo yang model baru. Itu kamper kali, Pok. Ya udah deh. Ayo beli satu ya arangnya, tapi kagak pedes. Dah si Empo bisa aja dikira gado-gado. Yaudah. Saya beli satu. Kesian banget lo. Mirip.